Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bá bóin, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík Jun 2024. Ziín duniya thíyammare larái ókkol solér héçe bútore gura fuaindór uore zulúm ottisari ókkol bec ódde héçe Bormáiyo asé buli hoiyóre UN ommare, zibá néki UNICEF or usol tokkar zimmadar Virginia Gamba hoóde ibár torfóttun UN ore boyan diyé dé yíanore zana giyé. Goto 2023 lótiyóre ziín néki Bormámmare zulúm ottisari ókkol gura fuaindór uore becá-becí ódde héçe, yar age héndilla honóttot noó buli hoiyóre UN or torfóttun hoiyé. Ar duniya thíyammare gura fuaindór uore zulúm ottisari ókkol, insánor hókkor hélaf ham ókkol ar hána finar modot ókkol nofaiyóre becá-becí duk tokolif ókkol fadde héçe beca diya gura fuain buli hoi Virginia Gamba hoóde híbar torfóttun UN ore riport diyé dé yíanore dahá giyé. Ar 2023 ommare hás gorí gura fuain beca diya mori giyé goi, zohóm háiye dé héçe saá dóite gilé 11,649 zon 2023 ommare gura fuain endilla zohóm odda moijjé. Ar ziín néki bola zuri dola goríyóre endilla ham ókkol gura fuaindóre gorá baiyé dé héçe óilde 8,655 zon buli hoiyóre diyé. Ar ziín néki gura fuain ókkol asé hítarare endilla dóriyóre kidnap gorí felaiyé dé 4,356 zon foijjonto asé buli hoiyóre UN or riport mutabek zana giyé. Ar 2023 ommare 2022 ottún aró 21% bec óiye. Ar héçe bútore gura fuain Bormát, Israilot, Gazat, ar ziín néki Kango, Somalia, Nigeria, Sudan, ziín néki Sudan, ziín néki dec ókkol asé, iín ommare gura fuain becá-becí duk far buli hoiyé. Ar héndilla gór sára bari sára óiye dé héçe gura fuain héndilla 258 lak foijjonto 2023 ommare asé buli hoi elan nama niyalaiyé dé héçettún zana giyé. Ar héçe bútore fañs zon ommare ek zon hom az hom honó dhilla no honó dhilla zulúm ommare lagatar bazi asé buli hoiyóre yó elan nama ommare niyalaiyé. Ar ziín Bormár hálot asé, hás goríyóre Arkanor hálot asé, iín ommare gura fuain ziín asé, ítara hána fina háiti mockil ói zargói, kiyólla duniyar torfóttun hána finar modotor honó kadar rasta nofar. Ar héndilla duniya thíyar torfóttun Bormáye hás gorí zulúm ottisari ókkol gorédde híinot ekcon loi nofaredde Cinar dá Raciyar zoriya, kiyólla hoilé héndilla UN ommare abas Bormár babote uiththé héngori dóite gilé Cinar dá Raciyaye híinore kabar diyé. Añára decór bútoror mamela híinore decór bútore héndilla tessain gorédde ziín apuaisi ókkol asé, ítaralloi miliyóre mamela hál goríbolla buliyóre héndilla kucíc gorír buli hoi UN e kabar gorér. Cinattún kucíc goillé yó UN or torfóttun kabar furafur gorí gorí nofaredde yíanore dahá zar. Ar duniya thíya héndilla Gazar larái, Israilore modot gorá, ar Raciyar dá Yukrenor larái mare Yukrenore modot gorá, héndilla híin ommare duadit fori giyé goi. Ar ziín néki bicí dhoóñr dhoóñr códori ola dec háñttan duniya thíyammare G7 buli hoiyóre asé, híyan ehón ziyán néki Italy asé, Italy dec asé, yían ommare toitta uggúa tin dinna boiçók óiye, ar boiçók híbattú Din G7 dec ókkol asé, itarar torfóttun Bormar mare gór sára, bari sára óiye de itaráre hána finar modot ókkol bec gorí goríbolla buliyóre, hás gorí UN Secretary General Antonio Guterres or torfóttun dorhás goijjé de yiánoré zana giyé. Ar G7 or mare Bormar babote alok gorí yó mocora goijjé, Gazar babote, Yukreinor babote, ar héndilla Yukreinoré héndilla beca beci miliyon thiañ dholar loan dibolla buliyóre yó itarar torfóttun razi óiye de yiánoré yó dahá giyé. Ar din niki Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, hítara din bodin zulúm hádde kiyólla óile duniyar torfóttun honó kada nogorér. Ar den tará zulúm hár hítara ódode lagatar hár Mogodda military dormiyanir mare larái ókkol ódde héçe beca diya Ruáingga ókkol moredde híanoré dahá zar. Héndilla ziyán niki Arkanor hás goríyoré uggúa Ruáinggare zin Mog bagi asé, ítara sai sitiyoré guli mari mari félaiye hoódde yiánoré yó zana giyé. Ziyán niki Miyembe buli hoóiyoré Ruáinggar fara asé, yíanor mare Mog bagir torfóttun 11 tarík Jun 2024 or din héndilla guli mari mari félaiye. Ar ze Ruáingga uwá niki ekkada Mog farar mare góror mare ziín niki zoruriyati saman ókkol asé, iínolla buliyóre tará farar mare honókkada cisbis háibolla, kinibolla nofadde yíanolla Mogor farar mare zaiyóre cisbis kinto giyé dé héçe. Ziín niki Mog ókkol asé, ítara héndilla sairó dhagúttu berái dóri, beca beci mara dóra, thénge lati guca, beca beci mariyóre héndilla bañdí félaiye, bañdí félaiyóre Mog bagi dhakiyóre ítarare guli mari, héndilla ítara guli mari mari félaiye buli hoiyóre Arkanottún uggúa Ruáinggaye DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara héndilla farailla ókkol loi ARSA loi taalukat asé buli hoiyóre héndilla bazai bazai yoriyó ziín Mog bagi ókkol asé, ítara dóri dóri lizar goi de híanoré dahá zar. Ziyán niki Mongdur uttore Salifarang buli hoiyóre asé, yíanoré ziín Mog bagi ókkol asé, hítara 12 tarík Jun 2024 or din sairó dhagúttu gír de félaiye, gír di baade kessú goliyóre farar fottí górottún alok alok ziín manúic ókkol asé, ítarare beggúnor góttun niyalaiyóre ziyán niki farar eskul asé, yíanor mare dola goijjé, dola gorónor baade ekzon baade ekzon ekzon héndilla saik goijjé, nam ki nam, hoçiyar, hottélot hobo, boc hodún, iínor babote héndilla gorí saik gorí baade héndilla taráttu cók cúba lage de héndilla kessú Ruáingga ókkol dóriyóre ziyán niki Ngakkuya ziyán niki gáñthi asé Napurar, híanor mare Mog bagiye kobza goijjé de hísabe híanor mare loi giyé goi hoódde yíanoré zana giyé. Ar héndilla ziín Ruáingga ókkol Salifarangottú loi giyé hítarare héndilla ARSA loi taalukat asé, tuáñrare cúndor gorí saik gora foribó, héndilla hoiyóre dóri baijjai baijjai loi giyé goi hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Ngakkuya neme asé híanor mare Mog bagiye Mongdur uttottún beca beci Ruáingga ókkol dóri dóri lizaileyó ítara liza de hóbor asé, kintu ítarare eri diyé de héndilla hóbor nái. Kessú kessú héndilla gáñthir hañsa hañsa mora faile far, noóile hítarar ar honó hóbor battara nái. Ar ziín niki héndilla Mongdur uttore fara sólibolla buli hoi, training dibolla lizadde héndilla yó beca beci asé. Ar hítarar loi family loi yóre honó kada taalukat gorí nofaredde héndilla beca beci deri óiye de yíanolla tarar family ókkol beca beci sinta gorér buli hoiyóre yó héndilla Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde yíanoré zana giyé. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkol Butidongor mare asé, hás goríyoré gór sára bari sára ói giyé goi, ar beca diya Butidongor mare beggílin Mog bagir átor kobza gorí félaiye. Héndilla Ruáingga ókkol asé de zaga híinottún Mog bagir ziín niki ham ókkol asé, bor ham ókkol ziín niki asé, iínoré héndilla thiañ diyoré guwór lizar buli hoi kuli hísafe lizai, héndilla gorá bái thiañ foicá noder ar hána fina edde noder buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ziyán niki Butidong town asé yíanor mare héndilla beca beci Ruáingga ókkol farattú nojuwan ókkol héndilla adá fura manúic ókkol lizaiyóre héndilla beca beci bor ham ókkol gorábar ar thiañ dibo buli hoi lizaileyó tarare héndilla thiañ foicá nodiyóre wapes duñrai diyé de héndilla yó asé buli hoiyóre hoór. Ziyán niki Butidong townor Foiyule baade Yongchong, Atwenge de Ouzu, Baade Seiñempiya, Tabedong, ziín niki Ruáingga beca diya táke de fara ókkol asé, iínor mare Mog bagiye kobza goijjé, ar ziín niki pablik ókkol asé, hítarare bola zuri beca beci ham ókkol gorá de, tarálla buliyóre Mog bagilla gáñthi ókkol banaba, tarár ziín niki saman ókkol asé, iínore hañdot loiyóre tarár zaga mutabek foóñsai diyaba, ar héndilla ziín niki óuror uñsol tokkar zimmadar hás gorí Tuáimma Naing tarár torfóttun héndilla Ruáingga ókkolore thiañ foicá diyóre héndilla ham ókkol gorá baibolla order diyé buli hoiyóre héndilla lizaileyó ekzonore dá uggúa thiañ no de buli hoiyóre héndilla bola zuri ham gorá baiyóre uggúa thiañ no zoriya ziín niki femili ókkol asé, hítara háitti loitti duk fadde yíanolla tará añárar de hé hísafe héndilla ham goittó zaileyó thiañ no de de híanolla buliyóre ítara beca beci ocánti óiye ar fuzi ainde beca beci háñda háñçiyó gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ar héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Butidong kobza goijjé de goijjé, Mongdu thoónor yó furafur kobza gorí feledde yíanore yó dahá zar. Ar Mongdu thoónottún héndilla yíantu Jun macor mare Añcthowan foijjonto gáñthi Mog bagir torfóttun kobza goijjé buli hoiyóre goto hailla Mog bagiye ekkada elannama niyalaiyé de héttun zana giyé. Ar goto macor mare héndilla Mog bagir de militarir dormiyanir mare Mongdure kobza goríbolla larái ókkol beca beci héndilla dui haftar bútore ziín niki Mongdur Hósara dháke asé de ziyán Maraudi Bihakum buli hoiyóre asé, yíanor yó goto hailla kobza goijjé buli hoiyóre, ar híanor de fúañti 10cán foijjonto kobza gorí faijjé buli hoi 14 tarík Jun 2024 din Mog bagir torfóttun elan goijjé de híanore dahá giyé. Ar dusára haftar mare ziyán niki Maraudi Biha Nakakale ho, ar Aledenjor ziyán niki Hánlombor Neme baade Nakongthu ziyán niki sakkén asé, Nakondiyar gáñthi ziyán niki asé, gura sakkén híanor yó 13 taríkka kobza goijjé, ar héndilla ziín niki Thawa Thain sakkén, baade Citarikkar gáñthi, baade Kuasumpen ziyán niki gáñthi asé, Merullar gáñthi ziyán asé, Andangor gáñthi ziín niki asé, iínore Mog bagir torfóttun kobza goijjé buli hoiyóre héndilla elan goijjé de yíanore dahá zar. Ar Mog bagi héndilla kobza goijjé de héçe beca beci military council member ókkol tarár átor mare dóra háiye, ar héndilla héçe bútore uñsol tokka zimmadar ókkol asé, ar tarár femili ókkolor yó héndilla kobza goríyore raikké, ar ziín niki military council asé, hítarar torfóttun héndilla tarár hañsé héndilla átiyar gosá diyóre, tarár hañsé gulam hísafe dóitta asé de yíanor yó dahá za. Ar héndilla Mongdu, Butidong, Ratidong ziín niki Athuethu Óuccoye Appui ziín niki military átor nise hás goríyore Óuccoye Appaingor mare baade fulic ókkol, baade naseka ókkol ziín niki asé, hítara hamottún bair no de kiyólla hoilé Mog bagir átor mare deri foijjonto héndilla bon goijjá táa foribó de yíanolla buliyóre tará hamottún bair no de buli hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde yíanore yó hóbor ókkolor mare lekédde yíanore dahá zar. Ar ehónor hálot mutabek ziín niki military councile kobza gorí raikké de ziín gáñthi ókkol, zaga ókkol asé, híinor geçottún héndilla honó dhilla goríyore baire faillé yó ziín niki Mog bagir geç ókkol asé, iínor mare héndilla bon gorí eribó de híanolla buliyóre, ziín niki héndilla wendeng ókkol asé ar zimmadar ókkol asé, hítara bair noór buli hoiyóre héndilla hóbor ókkolor mare lekér. Ar ziín niki wendeng ókkol asé, hítara beggíle military councilor nise zedún niki zimmadari adai gorér, hítara military hotá muzabe solibólla beggíle razi óiye noó, kintu anatín gorónor baade Arkanor mare CDM goríbolla buliyóre beca beci wendeng ókkol toiyar óileyó, hé thaim híbar mare Mog bagir torfóttun Arkanor mare CDM no goríbolla buliyóre elan gorónor zoriya beca diya wendeng ókkol CDM no goré, kintu héndilla CDM no goilleyó ehónor thaimor mare larái ókkol beca beci ódde héçe héndilla cántir saáte beggínoré eri donnán beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoór. Ar ehón ziín niki Arkanor hálot mutabek zedún niki alga óiyoré endilla CDM ommare aiccé fán goríyoré Mog bagir átommare beca beci endilla wende ókkol, military ókkol ar óuccoya council ókkol ítara 2 mac, 1.5 mac, 1 mac héndilla héndilla bon goijjá asé dé beca beci asé buli hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá zar. Kintu Mog bagir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuka hoódde híte, ziín niki military councilor átor nise no táibolla sar hítara héttu niyoli diya iddó óite gile ze óibo goi tarár loiyoré cúndor goríyoré taalukat goríyoré taráre estekbal goríyo. Baade hítarar torfóttun héndilla añárar héçe ham goríbolla mone hoódde óite gile taráttu tojuruba asé dé hísabe añárattún hamolla laibó, yíanolla taráttu zodi héndilla ham goittó mone hoódde óite gile añárar héçe hamó gorí faribó, yáto ham goittó mone nohoilé nizor femilir héçe wafes zaiboilla, nizor decót, nizor zagamma zaiboilla saádde óite gile yó taráre azadir sáte zaibolla añára ejazot diyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun héndilla hoiyé dé yiánoré yó dahá zar. Ar ziín niki Arkanor thon ókkol asé, iínoré ziín niki Mog bagi ókkol asé, furafur kobza gorí féler. Ar ehón Arkanoré Mog bagiye furafur óucco goríbo dé yiánoré yó dahá zar. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óite gile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.